Fatal fatu i le nei tae ao o le asusa. O le tae o neu mātou whaasalalau atu i le malu o le Siitiaga o malia i le langi i le Afioga o Luatuanuu. Ia, o le whaamoemoe. O lo o si ai le Misasa e le tama Akiepikopo o le tātou puleanga a Akiepikopo sa moa pia. Ia, ona o le whaamoemoe lava ia maua e tangata uma le Taulaga Paia o le Misasa e tusa o lana tausinga whaaleo mamoe. Ina ua leai se pelipitelo o ngā lue mo le mitanga luenga Luatuanuu i le teminei, ia e whapena lava le ngā luenga le tātou tama, ae. Usi mai al silsila ma le mai. Le suafoltama, le alo, ma le anganga paia. Ia whātasi le lima o tau. Afio mai, susu mai, maliu mai, tala mai ao, tātou mua ia mua o, tātou tui le whaito o le langi, pa ule tanoa, ma le whaamanuianga lo tātou matai, lo tātou atua le nei tae au fau, e ala le upu, ma le Eukaristia. Whapaia ai a inga umalava, ma mata whale, ma ota malawa o le tātou Ekalesia, i mātua, i whanau, i matua tausi, o le lio, whale whatu a inga tausi, e ola, ma savali ai le Ekalesia. Ia. O upu lava i nei, o le paia lava lea, o le afio seiuli, ma lua fale alo. O alo taula papa, ma liu mai lau ofo, ma le nofo. Malu mai oe a momua o le tui atua, la la tai le fale tolu, ma le nofo, tu la fale. O maia, tātou rima whatas, mo moli le nei taulanga, mo oe maa,
mo se o tātou e kālesia, mo whala potoponga umalava, mafutanga tinale au whaipese mafutanga al tamā, tangata ana tuenga tolu, whanaua Maria le au talimisa le au talavou, e vai malima, a wā le ola o se o tātou e kālesia. E mua lava, na mata le tātou taulanga le toele, ma whāto ese lo tātou atua, ni a leu mani sese ma vai vainga. E lape lava le tātou tau ma whainga, ai tātou te whaalangolango le whamangalonga, a lo tātou matai. Ia, whēatu le tu e whamangalo o e maa, a vei tātou umalava o suli o nei sakala me tapaia. Alofa mai ate tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou wangasala, Taitai tātou i le ola e whāwawau. O le vinga i le tua i mea o pito alu ngā. Ia tātou tatalo. Le tualo mātou tamā, fesoson maina ia mātou walolofa ia te oe, ma vatu lo mātou whamaoni la mātou au nanga. Ia mātou loto toa e vai malima, i tu tino umo le mātou e kalesia, a ia fōlinga vaia, o e male tala lelei, ia mātou me whai.
o le mātou te talo lea o na o Keliso, lo mātou wali i. O le folafolanga, ma le tusi ale perfecta o Yeremia. Ma ta upe tolu spun malabalu, kola fola fai kwe fase yo le ono, si fai kwe balu, fa awau se fulu. Yeremia ta upe tolu spun malabalu, kola fola fai kwe fase yo o fai kwe ono, si fai kwe balu, fa awau fai kwe se fulu. Tātou te wholapola, te lakoronoa ai ai. O na whai atu ai leo ali i le tupu. Ia whase te alava le nei tangata. Awa lava o ia le whawaiwai a lima o tangata tau. O e tutoi le nei ai. Ma lima le nu uma. Dona tautala atu ia te lātou. E tusa mai a upu. A wai le sa ili le nei tangata ia manuia le nei nuu. A ia mālaia. Na lātou whetango fiai lea ia Yeremia. Ma tui na atu o ia le lua a malekia le atali o tupu. Sai le lotoa o le whare pui pui. Wa lātou tutu ifa ia Yeremia i maia. E lea i fo se vai le lua. Na o palapala. Ua ngoto fo Yeremia i le palapala. Le ali ia le tupu. Wa mi o le anga ia tangata i mea uma wa lātou whaia ia Yeremia le perfecta. O le wa lātou tu ina ifo le lua. E oti foi oia i le mea ua iai le fia ai. A wai le ai ni a reto tutoi le ai. Whai atu ai leo le tupu ia e pete meleka le ai tiope. Ua whape atu. Tau te o ma o e tangata e tau tonu ngā fulu. Ai le mea nei. Ave na ai Yeremia le perfecta ai le lua. Manu o le ioti oia. O le upu ale alii.
fesosoni mai a te au. Lau matua whatalitali lava I le ali. Ona whasanga mai ai leo I a te au. Ua whawhawhonga mai whai. O I lau alanga. Matua pala pala na fatui na whaya wai lunga o le papa ua whamatui na ai o usawali. O le vinga I lo tātou atua Hei loa I hele toa tele E matau fo I la tau Ma la tau whātua tua I le ali. Tia mau mativa E mana tua mai ai au ele ali O e lava lo fisosoni ma lo faola Lo atua e Awa lava e te tua I mai O le folanga mai le tusi ya e Peru. E Peru lona mata upos fuma le lua, fola fela foai fai upu mua fa wau le fa. E Peru lona mata upos fuma le lua, fola fela foai fai upu mua fa wau le fa. O le nei, o I tātou foi, o loo ua vangaia ele wha potopotonga, o e mata mai e wha pea o na toa tele. Ia tātou tu ese o ia mea mamafa uma, a toa ma le angasala e wha alawelawe ngō fie ai I tātou. Ia tātou tau fituli ma le ono sai, I le ala tanu o yo tātou luma. O ia wama ai a Yesu, o le na Awa, ia o tau mawhauwhau I le na ono sai, I le whaatu I ese, whapena ia te ia o e angasala, ne whaavaivai o tau loto, ma o tau le lavatia. O e ne o tau le sai atu, e o e le whasara I ngā o tau loto, I lo o tau te atu le asala. O le upu, ale alii. Yeah,
lātou I lo uleo, ua o I loa fo'i lātou, ua lātou mulimuli mai fo'i a te au, ua whetalai mai ai le ali'i. Ia whatasi le lima outou. O le fola folanga, mai le vangalia paia luka. Ona whetalai atu ai leo Iesu ia te I lātou. Ua o sau e lafo le afi le lalolangi. Se ase mea o te toi mana o iai. Pe ana mune I lava. O lou baptisonga o le a papatiso ina iau. Ua o matuati ngā I lava se ia whai uina. Whāte o tau ea. Ua o sau e avatu le fi le mu le lalolangi. O te whai atu ia te o tau e le ai. A o le whewai e vai ai. A wai a mata I nei o na pō. E iai le whale tasi tangata e tō lima. E whewai e vai ai I lātou. O le toa tolu e wha masei ma le toa lua. O le toa lua fōi e wha masei ma le toa tolu. E whewai e vai ai le tamā ma le atali. O le atali I fōi ma le tamā. O le tina ma le tamateine. O le tamateine fōi ma le tina. O le tina o le tane ma le awa lana tama. O le awa fōi ma le tina o lana tane. O le talalea le ali. Mua na o whātu loule. Pa ia ma le mamalo tātou a inga le nei tai au fōu. Whionga le te akono ma le whaletua. Ma senga o te akono ma o lātou whaletua. Whionga le Taitai whono ma lo tau lau lau. Pa ia o tupu mai, ta mali ima whailaunga, pa le tua ma tausil ma le malosi o le tātou aina. Ma le whaleito le oa le fio le tofi o le tātou tu malo. Tu lou. E wha manu lua ko ua waweka ko loku ni asu. Ai whaafikai lea ko ke kaupaki mai o ngai ele se au loku ngele a forsful. Le la whairka ko homework le ko whikai e ngi a. Se koe kongi mai lava me alofa e fiku o le anganga pa ia. Wha mole mole. Koe sa wai whale o kele ai po el TV wanga o ka koule mo wa ye se le idon me. I yep.
a kao fai fai kaunga e kolu. Ku ese la kiki a le salamo whakariai, le evangelia, pelo wheka o Yeremia, ma le fai kaunga mai a e pelu, e maua mai i mea lofa e kolu o le anganga paia. O le toanga, o le malos, o le whautauta. Ao kao whai, le upo le kue le soe sam api upu i e kono. Ia lo koe ngalo upu e kono. O le ko anga o le malosi ma le whautauta. Le whaikaunga mua mua, le whaikaunga lua, whai mai le whaikaunga mua mua, aua le fefe, e kaukala le mesa, e loko koa, ma ave lau whau kaukanga e pe whaikaunga longa lua, ku u lau whau kaukanga e lea kua. Ke pakasi ia ke liso, o ngai ka oko ai, au sala e o le langi lau whaau kaukanga. Ai e loko ko e whaile me le lei, whaile me kausi e le file mu, kusa lava pe ke kinga inga i pe o le pelo wheka le whaikaunga mua mua. Le vai kai me o sasao mai papelongia. Wai fai koko o le ngu. Le hale kala al pelofeka. Fai mai. Ino war manga i o pelofeka. O pelofeka le sa wer kako mea lea. E umalor fai kaunga o le upu. O le ali. O le upu o le tua. E sau mai wai amaka mea. E sau ngoanga al pelofeka. E fai ufo i le upu lea. Na fai mai ai le ali. Na fai mai ai le ali. Thus says the Lord. E a maka i upo perfecta. O alu lola ia whako whala inga. O le whako whala inga la lele maua ngei le. Whai kaunga momua. Whaku i ele mia. E kaunga kako malolo whakamari. Ai o mai kaka whai le kupu. O karfia poko o perfecta lan. Ia alenga sa o ai ele mia. O mai apa porongia sa vavali. Le ai ma se meanga maua i sala e. O le lefo. E le fefe. Le an men kupe alu mia mai kongi le au. I oki ai. Angar ko kasi fo i lava. Le kangakang sau ko kuni le kupu lele. Lele wa fai le mea le anga. I le kangaka o le kua. Nen koe whaola o le whaikaunga mua mua. A le piko aku i kua o le whaikaunga ngei. Le mea ngā lainga whaikai ka kore ngu iai e le mia. E le fie whaalongo i kala lai whai mai. Ka kou ke le mawhai e paporongia. Wa ova le malosi o le kako wanga sala. Ma le kausi o le whaingainga ma le kua. E sili e le kako malolo. Ai aua le whaia se kaua wai ko o kele ai. Sa ulava kafi. Kafi e paporongia. Ia isala e. Kalanga ele i fefe i ele mia e. O le lui mo kako. O le fisili o le hati kako me maua mai whaikaunga mua mua. Aua e ke pala ai. E whai le mesa. Aua kako ke pala a ai. E whaakingo le me kaunga whai. Aua kako ke pala a ai e whai le me le lei. Peke ki ngā inga i lava whai. Whamari whai kaunga longa lua ke pakasi ma aver whau kaukanga i a ke liso. E whai kaunga longa lua wa mafuli ka ngaka wa le iloa po ai e pāloka i ai. Pe pāloka i le
SUP, o le FAS, o le HRPP, fa mai le kusikala le whaikaunga longa lua, pāloka i a keliso. Ave lau whaau kaukanga i a keliso. O i ngai mau ai me lelei. E mau ai le mau poponga, o le nuu ma le ainga. Au e ke pala ai, e ke whi ngau le me lelei. E whaikaunga longa lua nge. O le koanga. O le malos, o le whaau kauka. Me alofa le anganga pa ia mo kākou uma, ngā ku mai le kākou maku parpala, le asol kākou kou fili masio. Ngā ka oko ai me alofa ngea le anganga pa ia, pa mai whaikaunga le so, ia kupu me alofa ia oe ma. O mai la le evangelia. Ke wa se le whaali unga le evangelia o ngā whamai. O sawe ka lepe le mea. Ka ko wo le kali le upu mua lava ma le au ku o le evangelia. O le ale au ku o sawe mai le afi. O ke sawe mai le afi fa ko fili masi o ai o ko yo ko loko ma finga ngalo. Ia mo o kākou loko e le upo le kua. Ia malepe ai o kākou vaivainga. Malepe ai o kākou pala ai mua o kākou loko. Vai le mele koe anu ale. Sorry. Kākou koe ngofo ai se kākou e o ai le. Ingo saule mea nofa le anganga pa ia le kalesia. O lai pala ai le ko sfuru kasi ma le mafukanga ki ngā. Lai loka fai kokoa. Lai men kupu. Famai upor kuspa ia, makuskusinga, ale kalesia, ngā sau lole anganga pa ia, ale menga kupu le ainga o le kua, they were on fire. Le koe pala ai ses, ngā koa kulai, ma fai le mea o lai. O le evangelia ngā le so. Papa kei soinga ko fili masio kākou le afi o le anganga pa ia. Ia mō ai o kākou loko, kākou ke siira kākou lima, ma aua kākou ke pala ai e whaile me lelei. Whaile me sao. Kūro la le upo le kua ia kākou maino le kākou pule anga. O le a le upua oktopa matu ai. Au le a se o ongo whaikaunga ngea sa mo kākou. O ka le māngaia. Le anga whai a koe whaile kākou fiku me alofa le anganga pa ia. E sau uma mea ia i whaikaunga ngei. Ai whamaire kākou salamo whakari ai. Se koe uskasi me le kari whamole. Tolu lua tasi. O le ki laina o le malo whafkai ka koe. O le vave. O le vave. We need to have sosoange le koe aso uma. Al keiminge o leve vesi ka koe whainga palo. Wale maanga i ol ka koe. Ku ele vave. Le ali ie. Vave mai e sosoani mai. Ia te i mātou. Awa le ua vedesi le mātou atunu. O le iloa po le ale pati e palo ta i ai. Alofa vave mai e fesoso ani mai. Ka fefe le mako wa fiku paki ale neita mai atunu. Wai le maa ngai o kako salamo fkaria. E fai kaunga mua evangelia malelua. Ie e koa, ie e malos, ave le whau kaukanga. I le kua awa ke pala ai, e whai le mele lei.
fai le me kofi mani ele ngu le ainga le kalesia ai sau lor ka ko salamu fkale ai o kalmanga ia fai mai le kua vave a please au ole fa kere ngese ai fa vave o ka ko le ka kalo ole o salamu fkale ia ole ka ke ko ele kua please vave lava le kua wa nit lava ma ko le so swan ma aila mele kupu so ka ko ku peleinga o fia ngai vai aso lengia onga kalwaile tenki fever ai maka ngai pe ele ango ka ko ngal kia kwa paloka anga bakau fam singongo paloka ka fia awa le malo ka fia pule ya samo ka ofi umang yasu selua ai lu ingu umalan fanga stop wa ai uma le seo manga wa ai ka mai ki le mamai le tenki fever e fai inga ia koe vaven koe fai a onga e ofo ia e fai nge foi paloka le ngia onga wa e o uma fai a onga e fai paloka ai e safa ai alo mo fa ngawia mai ma wo pe aki e ku TV sa moa vai le tenki fever sungu lapis vai me ngale sa le vai nga ko ele ngam e ko e va venga sa wa onga o le me ngale fa mai fa ka unga au ka ko o le ko anga e fa le me le ai e se al me le ka ko le anga ka ko ami ale kia kwa ole angava tau fa le anga le spiko le angava ka o le spiko e ole anga ka ko ami o ka ko wo e ku ma ka nga kaya ma le soi fuang ma ka ko ma ki va ya lo ko angu au ka ko ke pela pala ai ka kula ole upunga le ko le so ai fo sa so kasi pe lua ka o fi uma isi mea ai va ai ka mai ki po ma mai tenki fever wa ai le lo makua po fa kale o ngole tenki fever alunga po fanga lo kingo wa e se ale kale fa pe e no tenki tenki fever mele saudi ar mele samo le ai ma se ke le ngia onga ngale pau ar mela yai paloka bye ave ese ka ko ma fo fa me ya so ko fingalo ma ko lo ko mol palo ai ka ko kilo le fa ma ile ku pu le nya onga o palo ka nge uma nge fo palo ka lu fluiva fai fa mi sungonga mo le silua ka usanga o la fai po ai ka ko wo ngai ia ko ya e a onga ka mai ka ko wo lu i Samoa ka ko lima fakas e va ai ia ko ia e a onga fa mai le kalo ka ko e kalesia ia tato tarsia alam fa nau o le lumana yo a hinga me kalesia e le Mosese o ke me le ku o le ngia onga le la o mai suenga ya oktopo e le lopo a me su e wa le ngia onga fai aqui é com TV ma news ma o paloka ma tua olha esse é o ngamo mas ele salama ficaria é tua é vai ver mai isso só minha mafo o menga wini ka ko ele ma fa ko esse ele ma fai ele é o malo ele ma fai kula é por ma fia mesma lá udi na fol mele wo ye ka ko o ye faya a maka ka ko ko langa ka ko ki ai ku e las a so la ki e fai le la awolo al kamalo ki ngai fa no longo mo ko fongo e pisa lo awol pisa e no vai ka ku kuri la ka mai fa pela le ki o
o kale mangai asongi aso i e whalongo ka ko makari e fitauinga ko filauma ma efi kalikali e umale fongo o mai ko e kali e ko inga asongi wai pepe faisau kala ke wai la vea ke wo like e minko le mea ka ko wo ko e rewind ku o sio ka ko wa ku pele o fea ke ka fao ai nei meu fai paki e umalolo e po wal ke apalai ke malo cancel mangi meu paki kasi lava le aku fai paloka amaya ule almalo e pikil palmia kangol palmia pikilam kapenge o fai nga paki o me alpalang sa mo le ainga dia lau ka ko kilo aku ka ko fia palang e le ka ko kalo ngai mi sape upu yo me alo falenga paia poko ko anga akamai fau kauka malos o meanga kaunga koe o male evangelia e saule afi o mea ia ka lepe o kako loko ia kako poko kako akamai fau kauka ma malosi ma ko anga e faile mea e maua ele le leio le ainga o le nguu ma le kalesia la mam le alu ma le ngang pa ia tato tutulai fautino tato fatu tua ma tau te fatu tua le tua e totas Tātou talo mo le tama pa ia. Whapeo na usi po umma le lalolangi atoa. Ina ia utupu ina ma le langi le tō wha le anganga. A wā le taitai ina o lana lafu ma moi le lalolangi atoa. O la tātou o lenga lea i leri. Tātou talo mo taitai o e kalesia. Taitai o nu, taitai o malo, o ainga, ma so o se whala putonga. Ina ia taitai ma le tonu ma le wha maoni. A ia o mailo na lofa ma lo na file mu, e fusi ai meo malava, a wale manuia o tangata lautele. O la tātou o lenga lea i leri. Tātou te talo mo i lātou umalava o mawhatia, i so se whawhi tāuli, ai mai se i lātou o whāta o tolia i mai o le tino. Ina ia pa ifo ao wha malo lolo tātou wali,
Ai mei se ola na wha maa whanwhananga mo na aula via I a te I lātou. O la tātou o lenga lea I leri. Tātou te talo mo I tātou umalava wa awaile nei Taulaga Paia. A vea Afioga soifua lo tātou wali. E tō matau ina ai lo tātou wola whātuatua. A wala tātou sāwalinga I le aso ma le aso. O la tātou o lenga lea I leri. Tātou te talo foi mo se o tātou atunu. A walo atu le whainga whiriwhiringa. Ina iau mailo na nganga malo na while mu. Topi mai e na whio I Taitai. E Taitai ina se o mātou atunu. O la tātou o lenga lea I leri. Tō whātase o tātou momo o ngam talasanga ma le whautua se o tātou tina. Se o lofa le sina te ngāla. Ngā lofa, o lo mātou wola, o mātou fia, o mātou whamoe se o lofa. O la ngāti ana te oe o mātou nei o whanau tāsia e. Mātou tānisi I la wēne nei nu o le whanau. Le nei lo mātou whautu wai, pasang mai a te mātou o whonga nofa. Ama vai fo I le nei tā senga, whare mai e su le whomanui o lo wale. O e Maria tau pou anga lei mleanga lofa mleanga malu. Tātou o lenga umalawa, ona o keliso, lo tātou wali. Amen.
tue o tau talone ia tali leia la tātou taulanga e le atua le tamae ona le mana uma. Ia talia le nei taulanga mai a lima, le inga mai o soa, ia mātu i mo tātou mai e Ecclesia Paia a Whauma. Le ali ie talia la mātou taulanga, mai ia vea fitui a inga pa ia le nei mea lofa. Mo le molinga ato la mātou taulanga, o a ilo mātou wola, maualo mātou ai i la ua fio. Le mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Ina sia yo to loto. Ia tato faftai, le lilo tato watua. Tamau le tua soi fua whawau e ole malo si malava e mimita i mātou e whawtai ato e ono keliso. O lona whanau mai, o whanau whauina o mai lava i mātou. O lona puapuanga ua mātou sa o loto ai mai le angasala. A o lona to e tū, mau e mātou le ola e whawawau. O lona afio atu lau mamalu, wa maua le fai tuto o le langi mo i mātou. Ma fuanga ia mātou whātasi mā ngelo, mā le kā ngelo, au pa ia uma le langi, au lātou suina la lātou pese fai tu mau, o lovi inga. Pa ia lava oe o le puna anga o pa inga uma. A wina mai lo wanganga e whapa ia nei mea lofu. A vei lātou moi mātou o le tino ma le toto. O lo mātou wari o Yesu Keriso. Au leitu inatu ia le oti nei e talielo na lava marie. Na tango ia le aretu. A vatu ia ato e le whaftai. Watu lo na au so o ma le whape atu. I nā whātango fia iai o tau u malawa ma ai iai o lo tino le nei e fwoi nāt mō o tau. Mai e tau mawhtanga na tango i elei to e watu i ato e le whāwhtai ma le vi inga. Tu atu lei pulo na so o ma le whape atu.
Ina ftango fia iai o tau malava ma feinu iai. O le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga inga fau ma le whavavau. O le a whamalingina mo o tau matangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te ao. O le misteri o le fatua tua. Tungolon maliu malona toi tu mātou te moli ato le tamai. Le nei are to le ola ma le nei po le whaalatanga. Mātou te whafta i atu e. Wai alo iai mātou e tutu i o luma. Mau auna i atu e. Fe soso ane mai a mātou uma. O e wa mautu whanga. Tino ma le toto ke liso. Ina ia whātasta si ai mātou. Le maftanga e tasi e le anganga pa ia. Le ali ie, e mantua lau e kale si e lalulangi atoa. Ina ia mātou wola le lofa whātasi. Leo sfulfalo mātou tamapa ia. O a wola au na le au ngā. Ai alofa si o mātou nu si o mātou e kale sia. I Luatuanuu nei e vae malima mo oe ma le tala lelei. Mantua o mātou mātua o whanau, o uso matua whawhine, wa fo i atu lo lātou manolonga, ma le whamoe moe le toi tuai. I e tali e lātou whatasi matangata mali uma, i le mala malama o la ua fio. I e lofa mai a te mātou malava, ina ia mātou au ngā mātou te wai whatasi, o lai whawawau ma Maria, le tinata o paua le tua, whatasi ma apostolo ma le au pai auma. O e na whati no ina lau finangalo i tupulanga uma, mātou te fia, whanene whatasi ma lau fio, e alatu lau walo o Yesu Keliso. E tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le malu atoa i la wafio, i le whavavau, whaavavau lava. Tātou talo ma le whalong lango le tama, le talo nawa o Keriso mo i tātou. Yeah.
mātou le ali e mai le anga uma, mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti vale, whasau mātou mai le angsala, pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātatali atu ma le whamoe fia, mo le fio mai o le mātou whaola, o Yesu Keliso. Keliso na whai atu lau apostolo o te tu atu ia te o tau lo file mu o lo file mu o te foa ia te o tau awane e sila a mātou ang sala au le whātou tua a lau e kalesia au mai a mātou le file mu ma le tase o lo malo le awa e soifua ai le whaavavau lava. Ia ia tau tu maule alofa o Keliso. Tātou ku pāsua i nei le whainonga le file mo Keliso. Yesu Keliso. Pauta ile na te avese ang sala le lalolangi. Amu ia o e ma wa vala ulie le tali suanga le tamai mamoe. Pertino ma le toto Keliso e maua uma lava I mātou le ola e whaava vau.
ia kako ekalesia ia tātou tatalo. Le atua o le anga alofa i e whapaia le mātou ekalesia a wawa mai le matu parpala o Sakalameta o lou lava tino mo lou toto ia tasi i mātou ia vea le mātou sanga fōlinga i le nei o langa ia mātou loto toa mātou te whaia le mele lei mo mātou usoa tangata o le mātou te talo lea ona o keliso lo mātou wari i ia whātasi le alima o tau ia whāmanuia mai le atua e ona le mana uma le tamā le alo ma le anganga paia. Wa iu taulanga i nao ia o tau ma le file mo keriso le atuai. Tawalunga antuai le Misasa sa osia la na Afioga le tamao le puleanga Akiepikopo Mosese a Vitolio tui mo le ekalesia po le Matagaluega malosi i nei i Luatuanuu mo le tuai le whaafitai mo e uma ua maua le Taulaga Paia ma le talisuanga le nei aso tātou te whaamoemoe o le aalu ma le mana le upu fola le li a maise o le talisuanga whangai nai a nganga o lonenu. Soifoi.